el mundo se va a acabar, la naturaleza no. Es decir, todo ese conjunto de elementos, sistemas, estructuras, cosas, símbolos que tienen sentido siempre que el humano exista. Si el ser humano no existe, todo eso carece de sentido. Y la naturaleza como tal es independiente de nosotros. Es por eso que el mundo verá su fin cuando la especie humana se extinga, pero la naturaleza seguirá su curso. Tanta soberbia hay en nosotros que creemos que podemos terminar con ella, pero no, eso es prácticamente imposible. ¿O tú qué piensas?